pembawa air terjun Tuhan. Kita jadi pembawa. Orang yang bisa membawa air terjun Tuhan adalah orang yang punya kedalaman bersama Tuhan. Tadi dikatakan samudera raya berpanggil-panggilan. Artinya adalah samudera itu memanggil, airnya artinya air terjunnya siap tercurah kepada orang-orang yang bergelora hatinya. Air terjunnya siap tercurah kepada orang-orang yang bergelora hatinya. Ketika Anda datang dengan gelora, disambar. Kenapa kita ada yang belum pernah terima itu? Motivasi kita datang ibadah itu karena gelora, karena mencintai Tuhan, karena mencari Tuhan. Bukan karena yang lain, rindukan Tuhan.